KS Lian Channel panin ah khat vei hong muak kik leuleu ngai. Tuni in ah i gen suk ding ahih leh pen a hong tung ding 2025 ah Sen le US pen a gal kidona kikapna piang thei ding hi cih a kigenna mate hi. A gen ahih leh pen a beisa hun in ah a US lama vanlam sai galkap bu khat in ah bang gen hiam cih leh pen 2025 sungin ah Sen le US kikal pen galvai piang thei ding hi cih ama genna bangci gen lian hiam, bangci lai at lian hiam cih leh beisa hun in ah, kei deih, kei tel thei hi leh bel man kei le ut mahmah ing ci maw. Ahi zongin ah 2025 sungah a US le Sen kikal pen galvai pen nasia thei ding hi ci-in ah aman ah khanmanna mate ama i tongtat chet ci dih a, ama i muhna atkhiat hi in ah, hih tawh kisai pen Sen lam panin ah hih amau a US te i kitelna mate amau gam sung buai laitak a buai cih tak ciangin ah hih kitelna vai ah a buai hun sungin ah Sen le US kido ding hi lo in ah a Sen in ah Taiwan la ding hi mate. Hih Taiwan lakna pen US te buai laitakin ah a la ding hi ci ama i muhkhawkna ci dih, ama i genna pong hi na maw. Bang hangin ah Sen le US i cih tak ciangin ah US in pen hih Taiwan pen nasia takin ah galvai ah pen panpih mahmah ding cih bel theihsa ahih manin ah Sen le US pen galvai ah nasia thei ding hi cih a kigenna mate. Ahi zongin ah Sen in ah a Taiwan la kei peuh le zong a gal piang dih bel ci tuan kei. Ahi zong hih US vanlam sai galkap bupipa in ah a genna tungtawn in ah galkap bu khat mah in ah ama i muhzia media te tungtawn in ah a gennate tawm khat kikumsuk, kigensuk khawm ni maw. Hih media lam panin ah a gen a dotna uh mate hih galkap General Jack a kici, kum tam khinsa khat hi in ah tuapa dotna hih a beisa hun in ah hih vanlam sai galkap bupipa in a gen ahi. Hong tung ding 2025 ciangin ah Sen le US pen galvai a buai thei ding hi. Hih hangin ah a galkapte mate ama khutnuai omte pen kiginsa in ah, kiging sitsetsa in ah om unla, no i kap nopna, no i kap ding munte peuhmah pen a lutangpi khangiat dingin ah kiging un ci mate, lutangpi amau i ngimna khangiat dingin ah kiging un. No i ngimnate a kap mawkmawk hi lo in ah, no i ngimna tektek a kha thei zah dong dingin ah hoih takin ah kigingsa in ah om un ci-in ah a gen nopna mate, lutang i cih tak ciang amau i ngim nopna a gen hi in ah, ahi lianlian na khak theih nading un ah kigingsa in om un cih vai tawh kisai in ah hih media lam panin ah, galkap bu khat ahi General Jack tungah ahi vai tawh kisai nang lam panin ah bangci muh na hiam, na thukimpih hiam? Hih bangin ah, nautangte, a tabehte tungah kiginsa in ah om un ci-in ah a genna thute pen bangci muh na hiam cih tawh kisai media lam panin ah dotna nei uh hi. Hih galkap bu khat pa in ah bangci dawn kik hiam cih leh Sen le US kikal vai pen a kikap lian in teh cih theihna zong om lian kei. Ahi zongin ah a hun zui in ah a ciani in ah hong sai ding, a Sen in ah Taiwan pen hong koici kap ding hiam ci-in ah hong sai ding maw. Tua hangin ah kap le kap loh, kibuai le kibuai loh, kido kikap ding pen genkholh theih om lo hi. Hih tawh kisai pen ama i tabehte hih bangin ah kiginkholh nading thu le la a piak, thu a piaknate pen a hoih mahmah hi. Galkap bu khat a dingin ah a tavuan ci a vaipuak pen a zo mahmah a sem khat ahih manin ah hih pen a thuman ahi hi. Galkap bu ka hihna tawh kituakin ah zong ka tabehte hih bangin ah kiginkholhnate a neih det nadingin ah thu ka pia den a, hih zong pen galkap bu khat i vaipuak lian pen khat ahi hi ci-in ah genna nei hi. Aman in ah bang geh beh lai hiam cih leh hih tawh kisai in ah pen a kido kikap kibuaina lian bel upmawh huai kei zaw ci-in ah aman genna nei maw. Ahi zong hih pa zong pen, hih General Jack zong pen amah zong galkap bu khat mah hi ve. Hih vanlam sai pa, vanlam sai galkap bu pa i gen mate, a Sen le US pen 2025 buai thei ding hi cih, amau i muhna tuak a kigenna uh hi lel in ah hi thei ding hi cihna mate, khat in ah hi thei ding hi ci-in khat in ah pen a hih theih ding sang hih theih loh ding pen uphuai zaw hi cih mate, a buai taktak ding pen upkhit huai lo hi a cihna maw. Ahi zongin ah, hih tungtawn in ah themkhat gen suk pak lehang pen hih Sente in ah Taiwan nung in ah, nunglam in ah hih video ngai den te in ah thei ni mate, Sen in ah Taiwan la le galpi thumna piang thei ding hi cih i gensukna tungtawn in ah tua vai ah pen Sen in ah nunglam pek in ah a lak sawmsawm mate, a lak sawm in ah kigin cih takin ah kiging. Ahi zongin ah tu ciang dong la nai sam lo. Le takpi le zong US tawh buai ding cih zong amau mukhol veve uh ahih manin ah amau zong kap ngam lian taktak sam lo maw. Punpu Trump hong kahto lai ding ahih manin ah hih galvai ah pen nasia kha zaw thei mate, kikap nam lian le tua ahih manin ah Sen lam panin ah nidang a kigin, nidang in ah a kap sawm in ah ti ciam amah te tun pen kap ding pen haksa zaw lai ding hi. A kap ding uh pen amau lam panin ah haksa sa tektek dingin um ing maw. Hih bel kei muhna hi in ah, hih galkap bupa i genna hi le pen hih Sen le US kikal ah pen piahtana mate, piahtana cihna tua khat om hi ci maw. Hih bang piahtana om hiam cih le pen hih Sen lam panin ah zong amau a US sangin amau i kivakna, amau i thahatna pen tampi tak om veve hi ci maw. US zong leitung bup sangin ah a pilna lam tampi tak a neih uh hangin ah langkhat panin amau i thanemna zong na om veve maw. Hih Sen lam panin ah zong amau tenbo zong US sangin tam nei zaw. Hih vanleng a kipan hih dongchite na leng pen a Sen in hau mahmah maw, US sangin ah. Hih kido kikapna om lian hi le pen hih Taiwan in ah zong US panin ah galvan honpi khat lei hi mah leh a US in zong amau a kicing takin ah zong na huh zo, na pia zo tuan lo maw. A Sen zong pen amau leitung bup a galvan hoih pen nihna bang a kigen to ta hi mah bangin ah galvan pen hau lo ding theihsa hi in ah, hih Sen le Taiwan kikal ah US in ah bangci dan ciangin a dalpih zo ding hiam cih zong a haksa veve ding hi ci-in ah dawnna nei lai maw. Ahi zongin ah US in pen kido kikap ding pen deih masa het lo. Kikap loh theihtheih dingin a na khempeuh mate, gam le gam khat peuhpeuh pen a kidal zaw, a kigen zaw, kikap loh ding pen a ki-api zaw ahi hi ci-in a gen hi. Sen in a Taiwan kap kipanin ah hong kido taktak uh hi le pen ko US lam panin ah military hih missile bom hi ta leh a galvan hoih tuamtuamte pen puak ding hi ta leh huh nadingin a zong baih nawn lo ding hi ci. Hih vai ah mah gen nopna ahih le pen hih a kido kikap mah in ah i galvan huh nop teng khempeuh a kicing takin ah a huh huai ahi hi. Tua ma in kikap ma in i huh zawh kei a, i panpih zawh kei a ahih le pen hong kido tak ciangin ah Taiwan te huh ding pen hong baih nawn lo ding hi ci-in ah zong hih galkap bupa in ah genna nei lai. Tua ahih manin ah kido kikap ma in ah hih Taiwan pen US in ah nasia takin ah a galvan kicing takin koihsa phitphet in ah a om kei le pen Sen a dingin ah haksa lo kha thei ding hi cihna zong hi pah maw. Tua ahih manin ah hih vai ah pen a manlang takin ah hih galvan lam ah sephuai mahmah hi ci-in ah hih interview na panin ah genna nei hi. US lam pan hi ta leh a Taiwan lam panin ah nasia takin ah gal kiginna mate, US lam panin ah huh ding khempeuh huh in, piak ding khempeuh pia hi le zong pen Sen in ah a olnol takin ah hong tuat lo ding hi. Lau dingin ah kap nawn lo ding cih pah ahi lo hang pen a maimai in ah gal hong kiging lo ding hi a cih nopna maw. Hih bangin ah kigin kholhna i neih kei a le pen Sen in ah hong la taktak hi leh baih takin ah hong la ziau thei ding hi a ci nuam hi maw, hih galkap bupa in ah. Tua ahih manin ah hih a hun a phat, a hun om lai in ah nasia takin ah kigin kul, kigin huai mahmah hi a ci nuam hi. Hih galkap bupa in ah a tawpna ama i genna bangci gen hiam cih le pen a hun om lai in ah hih Taiwan pen galvan tuamtuam hi ta leh a ei US lam pan mahmah in ah zong tenbo, vanleng, dongchi a tuamtuamte amau sangin ah tawm kinei zaw mate, ki-ane zaw ahih man hihte zong nasia takin a hanciam huai hi. Tua bek tham lo in ah a huhuai tampi tak galvan, gal kikapna sunga a kizang ding khempeuh pen hih kido kikap ma in ah kigingsa in ah koih siset in huh hi lehang pen Sen in ah zong la ngam lo ding hi a ci nuam mate. Hih pen lauhuai, Sen lam panin ah kap zeuh ding pen a luai mate, baih takin a ngaihsun lo ding hi. zong kap ngam lo kha thei ding hi a ci ahi hi. Hih vai-ah bang tenkhansa bang pilna lakhuai hiam? Hih Russia vai-ah pen, Russia le Ukraine vai-ah pilna pen lakhuai mahmah hi ci-in ah hih galkap bupan gen maw. Bangci bangin ah pilna lakhuai hiam cih leh a kikap cil uh in ah hih bangin ah tu laitakin ah i huh zah in ah a cil a pat panin ah huh hi lehang pen tu dong pen Russia hih ci gamtat zo lo ding hi a ci nuam mate. Tua ahih manin ah hun a phat lai-in ah huhhuaite huh in piakhuaite pia hi lehang a kidalsak, a kihatsak, a kithahatsakte lam panin ah zong tang ngam lo zaw deuh ding uh hi a ci nuam maw. Tua ahih manin ah hih galvai na khat peuhpeuh, a leitung thu na khat peuhpeuh hi ta leh mate, galvai bek hi ta kei leh zong a hun a phat lai-in ah na kiginkholh kan om lo in ah na hong hih khit, hong kipat khit khawng ciangin ah i sep i bawl hangin ah tampi tak kithanem tuam mahmah ahih manin na khat peuhpeuh ah kiginkholh a kul mah bangin hih gal lam vai-ah zong a kiginhuai semsem mate, a kisam van le nate kiginkholh a om hi leh hih Sen lam pan hi ta leh Russia lam panin ah zong tampi tak amau lam panin ah gal thahatna pen kiam tuam ding hi a ci ahi hi. Tua ahih manin hih tungtawn ah ei muhna tek zong a gen suk zel hi hangin ah a mailam ah hih Sen in ah Taiwan hong la ngam ding hiam cih zong lungluthuai toto kha in cin maw. Pu Trump pen a kimuang mahmah hi in ah ama i kumpi za hong luah toh tak ciangin ah zong Ukraine le Russia vai, Israel vai hi ta leh bangci bangin ah na hong semto ding hiam cih zong ngaklah mahmah ta hang ei maw. Tuni-in ah Sen le US pen gal piang thei ding hi. 2025 kikap thei ding hi cih muhna tuamtuamte gennate tua zah hi sak ni na maw. Mailam ah zong i hih theih bangbangin ah thuthang tuamtuamte zomto zel ni la, hong etsak hong ngaihsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah hi leh.